Jak se jedzę siasym na przemiór z Chłeniców do Wierzchłewa Banowiścia, to je nut jechać przez taką mylezną, co się nazywa kamionka i wtedy skrancec. No jak se jedzę od Chłeniców, no to na Prałę. No i tam se jedzę na Wierzchłewe Banowiście. Nut je przejechać przez taką rzekę, co się nazywa kamionka i wtedy już są granice Wierzchłewa. Ale jeszcze przed tą kamionką teraz stoi taka fajna kapleczka, która postawili niedawno z leźnosce ukłęcieni na remontu tego siasygłe, co teraz tam prowadzi, no prawie od tej kamionci jaź do Człechłewa Wiera. Nie wiem, czy to jest cawno skończony, ale bo do Człechłewie nie bywą, ale stoi tam taka kapleczka, a jeszcze prędzej je tako stegna wyłożone kamieniami, która będzie prowadzała na do Rangwejce. Ale jak sa idzie tą stegną, to sa po lewej stronie miju taką grzepa i na tej grzepie jest coś ciekawego, a tym czymś je taci gardzeście. Je taci gardzeście, po stałostce taci głedywnigue słowiańścigłe gyrcia. No, słowiańścigłe jest na płymerzim, no to możemy rzeknąć, że płymerścigłe. Może niekoniecznie kasiepścigłe, ale płymerścigłe jo. U tym gyrciu to tak nie za bardzo jest co lebon zwiedzec. Na starnie facebookowi taci człechłewści eksploracjowi grepę, człuchowska grupa eksploracyjna. Jej informacji, że no, ten gyrć tam funkcjonował tak na przełomaniem IX, X stalaty, może już w XI i ledze z niego wespół robile z ledzama z gyrciu, który stoił tam, gdzie z dnia stoi klysztur w Zamiartym, w Mylezne Zamiarty. No i że oni tam raza wespół robile i pobirele prosto, jak to chcą przejechać, no to pobirele od niego skórę, jakiś tam insi, tam płatnosce, żeby ledze mogli przejechać. I oba chcą teraz pokazać, prawie ten gyrć, jak on zysu wezdrzy, mogę do razu zapowiedzieć, że za bardzo nie jest nic widzieć, okrom tego, że coś tu było. Będzie tak usadzony na takim fejn błotka, jeszcze przez sztut płaku, że to był błotkę. Błotka miała kureszce taką webarną jedną funkcję i temu myślę, że no, tam ten plac jakoś dobrze wezdrzy, będę ciekawe wystawy do dywy. Ja dobrze, że nie ma tu za wiele jakichś tam tyflów informacyjnych czy coś, bo one są fajne, ale to może na takich nie wsiądzę, bo one są dobre. Czasem dobrze, jak to jest tak nietknięty, choć sobie wiedzieć, że jakieś tam budle po śnapsów jedno są nalezą, albo po innych rzeczach, jakieś bikse i no, insi po stałostce dniowego człowieka, ale no, wygląda to wezdrzy na taci niezmącony, za bardzo klimalęk. No może są tak fajnie tu płeciec, choć za wiele sa nie łyzdrzy łekrum damów tego gardześcia. No jo, jak nie ma dobrej kamery, to nie wezdrzy tak belno, jak to by mogło, ale no, jakieś ja równak tym. Gierć, bo je ciekawi. Znaczy ciekawi, nie ciekawi. Nic tu nie ma konkretnego widzec, ale ciekawie je wiedzieć, że coś tu było. Tu pokazywam to błotkę, które no są tak cygniałe, no tak rozcygniony na wiksi dłużawie. Już stądka je widzę damę tego gardześcia. Widzę jakieś śmiece, bo ja wiedzę, że jedno jak ledzę gdzie są zyznia, to muszą na śmiecec. Wiecie, widny to je, ale już je widzę cychung damów tego gardześcia. Przyjdziemy so przez plac, gdzie czedes była bruma, jaką sa wchydało do tego gyrcia. I to prawie je tułe, nawet tutaj widzę, że jakoś sa ta dama tułe zapadiwo. No i wedle tego, co widno pisele ti ledzec, ti człochłewści eksploracjowi grepę, no to tułe była jedna z brumów. Tego dość no niewielkiego gyrciu. Jusa nie znam na tym, no, ale kiedy co jem wecia tu na tym eksploracjowi grepie. A kureszce na tej eksploracjowi grepie tyś jemłe
wierzchłewie nales inszą ciekawą informacją. Niłe wierzchłewe banowiszczu, lełe wierzchłewie wse, bo mamy wierzchłewe co sa tak urzędowe nazywa wierzchłewe, na płepelskie wierzchowo. Ale my je nazywamy wierzchłewe wies, wierzchowo wieś. I kwel tego wierzchłewa powstało banowiście, w kwel jacigłe zostało usadzony łeb sadłowi, prawie co się nazywa wierzchłewe banowiście. I ta człechłewska eksploracjowa grepa napisała, że prawie we Wierzchłewie wse był через taci chłop, co on tam miał jakiś skłyszny derści nazwę Wiera Berend, i ten chłop co żył dość płekujno, nikogo tam nie wadził, on Wiera był tyś korczmurza i jak umarł, to się okazywało, że narys ledze zaczęły umierać i uwimy już mogą przebaczyć płewistciłe kasiepścich łupich i wieścich. No oni to nazwali, że to był wampir, że tak go też nazywali, nie? Bo to było już w tych niemieckich czasach, jak tu sami Niemcy żyli. No i ci Niemcy nazywali tego chłopa, że to był wampir. O tu są tak schidy, ja będę musiał tu przelec, bo tu są płekrzewe, a ja nie jem na te płekrzewe dobrze uzbrojone, ale stąd je widzę, no cychung, a mnie widzę taki młesk nad rzeką Kamionką, gdzie tam teraz przejeżdżają autoły, ale Wiera udosała być całą to dama. Tam we szybko bym mógł pokazać co tam ja, ale nie pokażę nic, bo tam też nic nie ma. No prosto trywa, prosto jakieś tam drzewa. Wiera łene też nie są wszyscy prasłowiańści, nie pamiętają 9 ani 10 stalaty. Jak dobrze pamiętam, to tam na jednym drzewie, na wietwie wisi taka tortownica bez dna. No i myślę, że to też nie prasłowiańska tortownica, choć to tam wie. Może jakiś prastory artefakt cały tu. Jakie widzę, nie jest za barowi głodno chodzę po tej damie, ale ne. I tu ja widzę coś postępni płekrzewe. Zyspanda muszą zleść, chyba że prosto nie uda mi się przelec tak, żeby na ni żadną płekrzewa nie trafić i żeby nie wleść z głębima stopama w te płekrzewe. Ja nie mam teraz głębych stopów, ale nie mam stryflów. Tak to i obawolę tu nie wchadzać. No nie, chyba się nie uda. No nic, i tak tam nic ciekawego nie ma, ale ja chcę jeść w tym filmiku, to teraz nagrywam, pokazać co ciekawego, no taka pleczka, ja ci im giedę, bo oni tak postawili, ale na fajn wezrzy, dla ciebie nie pokazać, dla ciebie się nie podzielać, nie? Jeszcze może taki krótki ujemniancy z Westrzutka, jakim giedą to wezrzy, jak zwyczajny, normalny las. Jakby ktoś nie był przeczetony w tym gierciu, co tu stoją, to by nawet mógł się nie domyśleć, że te damy to je człowieczy wyrobizna, że to człowiek to ukulił, że to jest prawda, bo w tym, że nie wiem, czy to jest prawda, ale tak udające, że to jest prawda, no to by ktoś mógł prosto się nie domyśleć, że to jest przez człowieka ukulony, ale jak ci człechłewści eksploracjowi grepie, jak ci człechłewści eksploracjowi grepie rzekle, że jo, no to wiera jo. Jeśli rzeknę o tym wampirze z Wierzchłewa wse, bo no ja wiedzę, że te kasiepści, jakiś tam mytle na płezbecy sa tyklu z łupim czy wieścim, to je na przemiar styc głowa temu umarłemu zrobić ekshumację, łetkłepać i styc mu głowa. No, czym lebąc, aby tam przed płechówka jeść mu tam włożyć do tremy, albo różeńc, albo jakiś tam jadra, żeby sobie tam rozprywał. No ale z tym wampira to było tak, że jemu scale głowa, wcale, a to jej nie pomogło. I dali tam ledze dżinale przez tego chłopa.
przez tego Berenta. No to w końcu zdarzyło tak, że umarł w ekwelim jakiś diakon i tego diakona łeni płechłewele nad tym wampira. No i wtedy się uspokoiło. Tak tej no, to może być taki metal, jak sa zdarzy komuś, że jaci słupi albo wieści chłezy płewse i lezy zabiją, no to może znaleźć co jakiegoś księdza albo diakona i płechłewać nad jego groba. Właściwie no jak ten diakon umrze, no bo oni tam specjalnie go nie zabijele. To no tam tak się zdarzyło, że akurat w ekwelim umarł, a tej wierzchłewe wies było katolecki, co je nut zaznaczyć, no bo na przykład to bardziej protestancy ziele. No, ale wierzchłewe wies było katolecki i tam ta katolecka parafia funkcjonowała. No i akurat co na taki diakon, tak tej to ty się dokaz, że ne, Chrystusowa prawdziwa cerkwi, katolickie cerkwi rozumie to być z takimi stryżkami, nawet jak na jej biedkownice umrą. Dobra, no teraz pokazuję ta stegna, co by zaprowadzała do rangwejców. Tych do rangwejców jest tako kłepalnie. No tak bardziej by chyba to rzec czerpiście, bo tam nie kłepią, tam bardziej czerpią to co by było. Jego dół, że ta stegna je wyłożony kamieniem, ale te kamienie zaś od panzy widzę. Bo te kamienie to tak plus kunsing. Nie tak, że cały stegna, no bo tu jakieś za wiele ledzy nie chłedzy. Na tym webilce najlepiej co wychodzi, jak nagrywam, to ja chyba nie byłem. Źle chodzę nagrywani, bo wedim ci robi lepsze, ale jak nagrywam nie byłem, to jedno najlepiej wychodzi. No bo ja wiedzę, słuchaj, widzę szczegółów, a to nie było, to tak wet dalej widzę. Choć teraz widzę, jak zdrza na ekran, że rozmieje to coś złapać niektóre taci muści i insi łewade, co tu latają. Muści, bądźci i insi taci. Tak tej, może nie aż taci lechy to nagrywani. Nie. Ale lepiej w jedno niebo wychodzi. Ja bardzo lubię jak to nagrywa to niebo, nie wiem czy na to wywidnieni, na kwestie. Na wiele rzeczy je wywidnieni, ale tych wywidnieniów nie w jedno jenut siekać, bo lepiej jest płedzełewać nad tym, co my mamy. I tu ja widzę te kamienie. O, tak gdy do stegna wyłożony kamienia ma. Przewyranzo tego remontu, jo. No i wyłożony kamienia ma. Nie bardzo wiele tego, może nie stegna, ale są kamienie. No, kamienie, cis. To jest cis, a nie kamienie, no. Jest pytań do ta starna. Ale tego jem nie widzą. Tego jem nie widzą, czy oni to tu stawili. Ale ti były taci schudci, taci trapy. I gdzie z tych trapów była granica. A polsko-niemiecki. Tam starna wierzchłewa były Niemcy, oczywiście w Midzewejnim. A w ta starna jak itery ida na kamionka to była Puelski. Jest tu, nie wiem czy te trapy naliza. I w przed tym remonta to tu w tym placu, gdzie teraz widzę, to był las. Jak się szło, no to było no przy tym brzega tego lasy. Wreszcie tam dzisiaj widać las i tam bardziej jem szedł wiedno. No tu jest tak niewigładno szło. I no dobrze, że zrobili, choć to tak chce młega nałożyć do tego, że je mniej tych drzew i tam już z daleka je widzę, jak to tu je rozdzielone, jak to je rozopartniony, jak to szasy, tak biegnie tu te dardzi
dla pieszych i dla kołowników. No nie mogę się nałożyć do tej zmiany w krymalenku. Powiedz, nie gadam, że na jelechy, nie? Nie gadam, że na jelechy. Jedno to musi być coś wygłędno ledzą. Nie widzę tych trapów i nie pamiętam dokładnie, gdzie one były. Jest tu esa rozezdrza. Jak je naliza, to je płekydza, a jak nie, to nie. Panie, te trapy to oni tu mają już remnianty. No jo. Jaś poda do tej kapleczki, ja płekydza. Chcę mieć rzec, jak ju ida tyle. I pokazuję wam płezdzat na to piękny, snozi, wierzchłe banowiście. Gdzie? Jaki założył ten karnel, no to wiecie, widno, jemu wzyrał gwystny filmici i zaczął się przezierać z temu, jaki gydą w tych filmikach. No bo myślę, że to jest dość dobrze, żeby so nie było zgadać i są myśleć, jaki gydą, ale czasem so nagrać sami go se i so łet tłerzec, jak to płeprywze wezdrzy. I potwierdziło mnie to, co jem już wcześniej myślał, że jaki gydą, to mam taką brzydką manierę, żeby sa płewtarać, wcik sa płewtarać. Nie było na taci że sa jikum, nie? Bo jikum też sa czasa. Ale bardziej na taci że albo jak to z dłeksigłe dolmacza, co z dłeksigłe wepłydum, no to wtedy każdy tako dłeksił wepłew jest moja, to tak peprywze je powiedzeni płe 3 razy tego samego. Jednej rzeczy płe na przynajmniej 3 razy. Za każdym razem pewnie inaczej. A to sadzają od lat te, że czede je to gydum. Ja to też widzę nie było w tych filmikach, ale też po innych nagraniach, ja ci tam jem czede miał leżność nagrać sobie i innych ledzy na przykład jakim gydu z nima. To tak wezdrzy, że ja gydum co z dłeksigłe i powtórzę sam i po 3 razy dlite, że ja mam wrażenie, że nie jem do końca do zrozumienia, że mnie nie jest dobrze zrozumieć, dlatego powtórzę ta samą rzecz 3 razy ja inaczej formułujące, no to jest ta ci wiera niewiedno pomagający w zrozumieniem, bo czasem człowiek poprydze zrozumieje za pierwszym razem i ja wiem, że w tych gytkach, co z Kwegum tam nagrywał, to je tam widzę, że na przemiar, ale wieje, nawet nie wiem, że to bardzo dobrze ciać co i gydum tary. No, że człowiek już zrozumiał, że ju tam gydą, co staciła, bo insi dował taci niewerbalny i znaczy, że ju zrozumiony moja wepływ jest, a jej ja cygnął i powtórzył na insi słowa dobierające. No i to jest taka maniera, jaką ju też widzę w tych filmikach. Powiedzmy bardziej na wychydy, jest bardziej jak w tych filmikach. Bardziej na wychydy, prawie jak z Kwegum z gydem, a nie tak są do se, czy tam do kamery, czy jakby to nazwać. Muszę tak jakoś sobie wrócić, bo ja mu ten wiatr, czy nie ma co dobrze ciec, co jest gydem. O dobra, może na taci, dobry dzień. No. Chodzi o to, że jo za wiele, powtórzę se. Teraz se powtórzę. No i to bardziej często powtórzani są prawie w takich przetrywkach jak z Kwegum z godą, jak ze samym sobą. Dobra, teraz mogę pokazać. Ta kapleczka. Takłe na wystrzy ja tu wystawił inwestor, co tu ta droga robił. To nie jest ze samorządowych datków, to jest łet inwestora. Dość krzekłewny, choć to tak też nakiczowate, ale myślę, że wygląda dość krzekłewny. Takie wnetka ekspresjonistyczna bym rzekł. Nie znaję się w na tym, ale ja bym rzekł, że ekspresjonistyczna, bo wyszłe banowiście takie ekspresjonistyczne i ja myślę, że to tak pasuje do tego, jak wyszłe we Westrzy. To ja bym rzekł, że to jest taki niemiecki ekspresjonizm. Dobra, niech będzie jeszcze tyle krótkich ujemnianców, bo chcę im jeszcze jedna rzecz pokazać. Teraz idę stegnie pieszo kłełowi i już się zastanowiłem, czy to jest tyś stegna końskie, bo za mną idzie kuń, ale nie wiem po jakiej stegnie. Zaraz całe bezdrza i banda wiedzą.
O, widzę kuń. Prawie po tej stegnie, tak to ty się kuńskie stegna. Dobrze wiedzę, jak bandzę jako stegna. Bandzę stegna kuńskie, kłełowy, to łena przepryszczą. Jak bandzę stegna pieszo, kłełowy, to dla kłeni tu łena tysie. No jo. Jo, pokażę tam kłe taci kłe colhausu. Tam je taci col stoi. Jest zarepłe kizia. Co tam kłel tego stołu wyrosło? Tego colu. Co tam kłel tego colu wyrosło, jak oni robili to szasy. Też może taci krótci ujemniancy, skłeniarnie. Znaczy no tu je kłeniarnie, tu są te webiedzi dla kłeni. A ciekawie to wyszło w Bezri, co? Ach, cało Besa tu mieszkać, o, tu w tym kraju, gdzie sa sztrum z gniazdków wyliwo. Piękno, piękno. Nie. Ale jedna rzecz to oni dziwno zrobili i zaraz płakiecia. Widzę taci co, taci mury, żeby stawiać, zasłaniać taci colauzę. No nie wiem, miasta to jakoś nie widzę. To ani fajnie nie wezdrzy. No i dobra, ja rozumiem, że to jest tam jakiś zwąkły szczelny. Bo oni też taci co przedstawili ekwel szkłę. Ale serio? Taci reprezentacjowi budynki zasłaniać z takim czymś? Bo to z daleka jest głęży i wezdrzy. Serio. I to akurat psaje taci kryj maleńk mesla. To jest tam te szkłę przedstawiony serio. I do tych szkłę chodzę, to ja wiem, że tam cole mało było głośniej jak na szaseje. Czy to aż taci bekwerni było? Taci wymyslenci. Oj. No jo, ale wszedł ci go nie może mieć.